Narasi semakin trép semakin le ureuëng beungéh, ureuëng karu. Jadi nyan keu dasar lôn harôh lôn netralisir. Karena mantong awak nyoe berpikir cara-cara lama lah mantong digunakan. Tapi awak nyan hana dilaksanakan secara 1976 saja peugah. Sementara nyang ata bak MoU nyoe dari 1976 cit. Tapi hana dijalankan lé. Di awak nyan pun hana dijalankan, kiban nyang ata 76 baru hana dijalankan cit. Jadi nyang na peugah-peugah, dalam peugah nyan lôn karu-karu aju. Jadi nyan keu dasar ka keuh bah bék lôn piôh, minimal ternetralisir keu paham-paham nyang menyesatkan nyan. Meunan Teungku AL. Beutôi, Pak Pres. Makin malah meunoe lôn kalon, Pak Pres. Nyoe narasi nyang geuba-ba nyoe kan bukan bersatu lôn kalon nyoe. Memang makin pecah belah. Bahkan meunyoe tapeugah, meunyoe ureuëng nyan meurasa bék dipeugabeh peujuangan ureuëng nyang di luwa, jadi narasi nyang geuba benturan, hai berlawanan sabe, sabe berlawanan nyan. Na nyang teurimong, hai nyang teurimong meunoe nyang peugah ureuëng memang ka putus asa, mau jih teungoh beumeurdeka ju rayeuen. Nyang keu nyan, jadi hana mau tahu lé pencerahan kiban, memang arah kiban, bersikap kiban, hana mau tahu lé. Peue nyang peugah ureuëng ideologi cukup kreueh memang peureulée beumeurdeka lam nanggroe, payah talét ureuëng, tapeusesat ureuëng. Kaji hana nyang untuk bersatu berjuang bersama hana kalon. Masing-masing peubeutôi ata droe peugah. Nan peuteun ego lom watée bantah lé gob lagée nyan, bék neuba lagée nyan, kiban cara tarangkul hana nyan. Supaya kalon makin down ureuëng. Ya. Good. Iya, yang buka. Hitam kan? Putih lah. Putih, ya. Sehat, oh. Ya, teumuda meuniang siwar tu. Oke, oke. Lagi ni. Apa tuan, ya? Ya. Kita sebelum tanpa tu, yang pasti tanpa awai kau. Lagi nya. Anak tu nanti. Tapi si kabar. Ha, ni na lakée ék hana fokus. Bak lakée ék galak, tapi hana fokus lah. Oke, nyang lakée ék keunoe beufokus. Peue na cit tanyong atau peue na keuneuk peugah, nyan neuék keunoe. Bék neuék keunoe hana fokus keu peue neuék. Neuduek yub mantong. Karena Komal nyoe sabe-sabe lôn peugah watée lôn buka, nyoe ureuëng meungikot untuk dia peureulée deungoe. Jadi bék sampai di watée haba-haba lôn putôh hana kudu hana lé peugah ni. Karena lôn preh beuna diskusi. Tapi ék keunoe ka seungab, gitu kan? Ya, hana peureulée ék keunoe. Ya, Teungku Saini. Silakan Teungku AL. Jadi, yang penting meunoe, yang lôn ba narasi jih adalah, nyoe jeuet tapeukuat ija apabila cocok. Antara lain, bahwa memang perjuangan yang jeuet keu bersejarah adalah perjuangan 1976. Setelah di ITI, setelah Perang Cumbok, ya, yang na saboh perjuangan yang ingin mengembalikan Aceh sebagai negara, nya keu bak wali, bak Teungku Hasan Tiro. Tapi gagal kan, gagal cara paham-paham tu yang berbeda. Seubeutôi jih, gohlom jeuet takheun gagal di saat na turunan daripada 1976 nyan na MoU kheun, na perdamaian RI dan GAM. Di sinan bisa saja berproses menjadi merdeka. Bisa saja hana. Bisa saja hana, bisa saja hana. Tapi yang lain hana berbuat, nyan ka jeuet takheun hana. Ka pasti hana merdeka aju. Hai hana tabuat. Hana tapeugöt konsep perjuangan. Atau meunyoe memang na laén nyang peugöt konsep perjuangan, ya berarti apabila singoh di ureuëng nyang peugöt konsep perjuangan merdeka, ya geutanyoe mandum tinggai ikot ureuëng nyang tem peugöt konsep perjuangan nyan. Jadi yang penting kan Aceh beumerdeka. Mungkin han jeuet lewat MoU Helsinki. Berarti peugöt cara lewat laén. Lewat laén jih kiban jih. Nyang ka lagèe wali gantoe, berarti na panglima prang meugantoe. Meugantoe yue panglima prang. Jadi, watèe jitanyong lé Indonesia, kamoe hana meuteurimong lé MoU Helsinki. Kamoe keuneuk lawan lagèe sot lom. Berarti na talakukan. Tapi meunyoe tapeugah-peugah tiep uroe takeucam MoU Helsinki, sementara tapeubuet nyang laén hana, nyoe nyang lôn maksud, nyoe nyang ka pasti hana merdeka. Nyan nyang ka pasti hana merdeka. Tapi meunyoe bak MoU Helsinki, gohlom jeuet takheun pasti. Karena jih berproses jih. Karena berproses inan na hak yang berbeda daripada provinsi lain. Jadi nyoe setelah lôn evaluasi panjang, ternyata memang harus bertahan di sinan. Bertahan bak MoU Helsinki nyan. Berarti meugantoe gubernur. Kali nyoe Muzakir Manaf ngon Dik Fad. Nyan adalah ureueng-ureueng nyang na lam perjuangan awai. Nyang na ateueh perjuangan 1976. Masalah tapeugah menyerah. Bagi awak nyan peugah kon menyerah. Bagi awak nyan adalah konsep perjuangan pola politik. Pola lawan dengan politik. Geutanyoe sebagian tapeugah menyerah. Lôn meunan cit awai kon peugah menyerah. Tetapi setelah talon, pakon terjadi lagèe nyan, ternyata watèe lôn evaluasi, di luar nanggroe pun hana nyang sokong perjuangan 1976 nyoe barokon, gohlom na lagi. Gohlom na sampai wali 29 thon di pengasingan. Tambah 5 thon damé. Berarti 34 thon wali di pengasingan, gohlom na negara nyang dukung. Kecuali bak MoU Helsinki, nyan di-backup oleh Uni Eropa. Tetapi geutanyoe nyang hanjeuet taselesaikan. Arti jih head to head mantong Indonesia ngon RI hanjeuet taselesaikan. Kiban cara taselesaikan nyang harus talakèe dukungan bak internasional. Lagèe Papua inoe ka tamong bak pembahasan, agenda pembahasan untuk mendesak Indonesia menyelesaikan masalah. Tapi meunyoe Aceh hana, hana desak. Padahai tamuprang saban, leubeh dahsyat tanyoe, leubeh kreueh tanyoe muprang. Tapi PBB hana dilakèe bahwa Indonesia harus diselesaikan RI dan, apa ke, RI dengan Aceh. Hana. Tapi nyang na watèe terjadi tsunami. Jadi watèe terjadi tsunami nyan ka ibeudôh Uni Eropa untuk didesak untuk berdamai tapi. Dalam berdamai nyan, berarti geutanyoe na hak geutanyoe, na kewajiban geutanyoe. Meunan cit Indonesia na hak awaknyan, na kewajiban awaknyan. Di sinoe sebetulnya meunyoe ék taselesaikan berdasarkan hak dan kewajiban nyan, berarti Aceh ka ék level, ka ék level federal atau self government. Ternyata geutanyoe hana fokus, berarti bèk tapeusalah gob. Hana fokus, malah di antara geutanyoe malah tatulak MoU Helsinki nyan. Sebagian tulak, malah tapeusalah lom ureueng-ureueng nyang cok damé nyan. Tapeusalah lom. Jadi nyoe keuh geutanyoe harus taintrospeksi keuh, takaji ulang jih. Bahwa ternyata memang persoalan Aceh nyoe adalah persoalan yang hana didukung oleh internasional. Deungon na MoU Helsinki berarti ka jeuet tabersandar di inan, dan toh ka tahentikan kurban ureueng sia-sia. Daripada hana tacok damé, negara laén hana didukung, geutanyoe akan kurban sia-sia. Karena tapeugöt perlawanan ngon saboh negara. Geutanyoe saboh provinsi. Tapeugöt perlawanan ngon saboh negara, di awaknyan dengan segala cara jitindak tanyoe. Jitindas nyoe habis-habisan. Karena ya awaknyan kerja jih bebas. Geutanyoe lam glé. Lam glé tanyoe muprang. Ya awaknyan jitamong lam kota, jipeukaru rakyat, jipeukaru sektor ekonomi, jipeukaru macam sektor jipeukaru lé awaknyan. Karena awaknyan main lam kota. Geutanyoe lam glé. Jadi nyoe pola-pola meunoe harus tahentikan. Tahentikan. Jadi bèk sampai geutanyoe tapeugah-peugah merdeka tok di luwa nanggroe. Tapi hana tapeubuet cit di dalam nanggroe. Tapeugah-peugah merdeka di luwa nanggroe, tetapi tapeugöt permusuhan di dalam nanggroe. Malah tajak benci keu ulama, tapeugah nyan kon lé ulama, ka jeuet keu teungku Pancasila. Tapeugah santri hana keupeue jak beuet-beuet tok, meuleubeh göt trok santri-santri, trok dayah-dayah tadi. Jadi, nyoe cara-cara yang sangat berbahaya untuk Aceh. Sangat berbahaya, ya. Maka kon perjuangan yang dijalankan. Kon digantoe perjuangan 1976. Tapi justru ureueng nyan seakan-akan, tanda petik jih malah ingin menghancurkan perjuangan. Lagèe peue nyang ka na di Aceh. Karena nyang laén pun hana. Nyoe keuh nyang hadir bak ALC, lôn coba diskusikan bahwa perjuangan Aceh Merdeka nyang na atas 1976 nyan berdasarkan evaluasi ALC atau presiden selama 5 thon terakhir. Selama 5 thon terakhir, lôn hana pri-pri, kuevaluasi, kukaji habis-habisan, malah kukecam hana pri-pri, ternyata kecaman nyan pun leubeh sia-sia peue nyang na lam evaluasi. Leubeh sia takecam. Karena dia hana tatampilkan atau tasodorkan solusi lain. Ha, nyoe nyang tabahas teungku ALC, maka ketika na pihak-pihak yang mengatakan bahwa ulama di Aceh hanjeuet takheun ulama, nyan racun bagi geutanyoe. Nyan racun. Hanjeuet sagai tateurimong nyan. Nyan racun. Jadi ketika nyan disebut-sebut sabe-sabe, berarti nyan harus tacegah nyan. Bék sampai berkembang racun nyan. Harus tahentikan racun nyan. Karena nyan kon jak berjuang awaknyan. Justru ingin jak hancurkan kesatuan dan persatuan antara ulama dengan umara. Nyoe sangat berbahaya. Maka geukheun lé Abu Tumin almarhum, Allah yarham beuluwah kubu, soe barangkasoe nyang ingin memisahkan ulama dengan umara, nyan racun bagi gata, bagi geutanyoe, bagi bansa Aceh. Ha, nyoe ka terbukti uroe nyoe. Na pihak-pihak nyang jelas-jelas trang-trang benderang jipeugah haba. Hana disom-som bacut, hana disinde-sinde bacut. Langsung jipeugah. Nyoe ka troh lagée kheun Abu Tumin. Maka na pengikut. Na pengikut walaupun hana ramé. Ka jiteupeue nyoe hana akan ramé awak ikut. Tapi tetap disampaikan nyan. Yang bertujuan peue? Hanya untuk senang, bangga ka mampu menyatakan bahwa ingin memisahkan ulama dengan umara. Bangga nyan mantong. Ha, jadi bangga mantong. Ha, jadi nyoe keuh uroe nyoe, peue tujuan perjuangan nyang na bak MoU Helsinki pun han berjalan. Han berjalan. Ha, nyoe keuh na indikasi memang mungkin akan dibuat kondisi di Aceh terpuruk lom. Di sinan keuh mungkin peue na kepentingan lain nyang hana tateupeue. Ha, lagée nyan Teungku AL. Silakan. Ya, Pak Pres kan, memang ka trang that nyang neupeugah droen. Teuntèe jih meunyo geupike secara bijak ureueng nyoe kan, peue lom narasi nyang peubuet nyan memang geupeuleumah perjuangan lôn kalon lam Aceh kan. Salah satu jih memang untuk peudong nanggroe, nyang pertama that lam nanggroe nyoe beukong bersatu. Tapi narasi nyang geuba-ba ureueng nyoe memang ka lagèe sok mok, watèe jeuet beu ureueng nyoe bèk taseutôt lé lagèe nyoe bah. Takira memang geucok sikap laju, mungkin nyan kemungkinan, tapeugah laju dan rakyat pun dicok sikap. Walaupun ureueng na nyang han tem, nyan baru tasimpolkan, tapeugah laju peue teungku, peue santri, ya. Memang keukuatan sinan teuh bacut teuh. Meunyo rakyat jih ka peucah beulah. Peue lom ukeue dae politik akan leubeh tajam lom. Nyoe mantong ka teujadi antara dayah-dayah mantong lam unsur politik, lam kalon ka peucah beulah cit. Ha, tergantung mungkin siat sagai, tapi untuk keu kan hana teutu'oh teuh kiban kan. Seperti ureueng nyang peureulèe geurangkul nyang di luwa nyan kiban cara geuba narasi nyoe memang untuk memang geupeugah mantong memang lagèe ka teujadi nyoe damé nyoe bahwa ka ipeungeut tanyoe lom. Jadi geupeugah sikap untuk lanjut jih kiban. Harôh geupeusikap ureueng nyan atau narasi nyang neuk geupeutrang bak aneuk bansa nyoe beubeutôi-beutôi narasi nyang beurlawanan untuk Indonesia tacok nanggroe tanyoe. Bukan arti tapeugah peucah beulah lom. Nyan han seuleusoe-seuleusoe lagèe nyan tapeugah. Ha, ka jih hana teutu'oh paham lé kiban nyang maksud ureueng nyoe tujuan kiban, ya. Ka jih lagèe tapeugah nyan, Bapak. Makin kukalon sayang aneuk nanggroe kon malah beusatu, teujadi sesat narasi jih, ya. Ha, mungkin hom lah taeu kiban seulanjut jih, taeu kiban lom. Gèt aci tuka bab nyoe Singapura kan. Assalamualaikum. Silakan, Panglima Singapura. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan meunyoe Wapres peugah that, oh, nyan sika lam garéh roe kan. Man uroe nyoe geutanyoe Panglima ka jeuet keu gubernur, berarti uroe nyoe nyang dong di ateueh uroe nyoe ureueng peujuang. Ya, man uroe nyoe geutem meusaboh ulama dan peujuang. Meunyoe uroe nyoe geutem meusaboh ulama ngon ureuëng peujuang atau rakyat-rakyat beumeusaboh mandum, nyan geutanyoe akan kemungkinan jeuet talakée sipeue-peue bak Indonesia nyoe atau bak luwa. Nyoe contoh jih lagée lôn kheun uroe nyan, na sikrek lôn kheun watée nyan man hana geurespon. Watée nyan kan lôn kheun bak Muzakir Manaf watée geuduek di Banda Aceh bak Indatu, ramé-ramé ureuëng nyoe duek kan, mai lôn likot daripada nyang lôn duek, lôn kheun sikrek. Nyoe meunoe, Panglima, sikrek mantong lôn peugah haba. Kiban cara geutanyoe uroe nyoe meunyoe droeneuh neucalon droeneuh keu peumimpin, insya Allah droeneuh meunang. Lôn peugah. Tapi uroe nyoe droeneuh, uroe nyoe harôh neutreun u lapangan, neupeugah haba sikrek deungon masyarakat. Nyoe apapun nyang teujadi keu akan ukeue, geutanyoe nyoe ureuëng Aceh beuneupiléh partai droe teuh. Bék neucok lé partai gob. Meunan cit droeneuh neumeusaboh deungon partai droe teuh nyang na partai lokal, bék tameusaboh deungon partai Indonesia. Nyan akan kemungkinan rakyat Aceh meusaboh mandum deungon droe. Tapi uroe nyoe gobnyan sibeulom galong geuduek, meunyoe galong geuduek hana kemungkinan, takot diyok-yok lé gob kan. Tapi meunyoe ka geuduek singoh, beugeutem treun u lapangan lagée geupeugét kampanye. Beugeuhôi masyarakat Aceh dan ulama-ulama Aceh mandum geumeusaboh gobnyan, adit baroesa ka geupeugét peurlawanan lé ulama-ulama atau gurée-gurée geutanyoe deungon peujuang, nyan beugeutem kiban cara beumeusaboh. Untuk tanyoe peukong lagée Wapres peugah haba saoe, berarti untuk tanyoe peudong. Hana laén nyang wali keubah, hana bandera nyang laén geukeubah lé wali, hana peujuang nyang geukeubah lé wali, tok saboh 1976. Nyang keu nyan sagai nyang talakée uroe nyoe bak rakyat Aceh. Bak rakyat Aceh teuh nyang ka geukeubah lé wali nanggroe teuh, nyan keu nyan saboh geutanyoe tabeudôh, beulagée tapeubuet referendum jameun, beulagée nyan beumeusaboh rakyat Aceh. Nyoe keu nyoe nyang talakée uroe nyoe bak Wapres beujeuet geupeugah haba gobnyan ka geutamong dalam PA baroesa, adit baroesa susah payah bak geulôb, berarti gobnyan insya Allah beumeusaboh lagée nyan. Lôn lakée doa, nan mantong nyang lôn sampaikan, beudideungoe lé aneuëk bansa, berarti bansa Aceh nyoe beugeumeusaboh mandum. Taran ureuëng Aceh hana mungken hana geupeujuang. Geupeujuang daripada breueh, lagée breueh sigeunggam geukheun, nyoe keu lagée nyang geubi keu ureuëng peujuang uroe jih, uroe nyoe pih beulagée nyan beugeupeujuang lé ureuëng, lé bansa Aceh uroe nyoe. Meunyoe untuk tanyoe cok seunang geutanyoe bansa Aceh. Lôn nan mantong lôn lakée meuáh, bék rayeuk that tapeugah haba kan, le nyang salah. Insya Allah. Assalamualaikum Luar biasa. warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa Teungku Singapura. Alat seandai jih luwa pun meunan ka merdeka dia. Karena luwa nanggroe kan dipeukasoe, hai teumasok lôn awai nyan, tapi di lôn na tujuan baik. Na tujuan baik nyang uroe nyoe hana muphom. Di lôn pakon kugoyang ilée, karena di lôn kuteupeue nyang teujadi seulama 19 thon nyoe teujadi perpecahan dalam nanggroe kon karena geutanyoe. Karena awak peutinggi, lôn kon peutinggi, lôn kon panglima. Tapi lôn na lam perjuangan dari leubeh awai lôn daripada awak-awak nyang tinggai jinoe. Mungkin rot apa Kriya mantong awai lôn. Nyang meunyoe tamong lam perjuangan, lôn 1978. Oleh apa Kriya, lhée thon padub tamong kan? Arti jih, nyan hana peureulée awai dan teulat. Tapi nyang jeulaih awaknyan peutinggi. Toh peutinggi nyang lôn seubut inoe. Sinan hana rôh lôn, bék teuk na ba-ba nan lôn. Apa Kriya nyan peutinggi. Doktor Jenny nyan peutinggi. Lheueh nyan Bakhtiar Abdullah nyan peutinggi. Lheueh nyan Nur Juli nyan peutinggi. Almarhum Teungku Nurdin nyan peutinggi. Awaknyan berarti limong droe plus sa. Limong droe plus sa berarti apa Kriya sebagai Menhan. Nyan peutinggi. Nyan ci bayangkan, perjuangan 29 thon di luwa nanggroe menghasilkan peutinggi limong droe, enam droe. Na ci bayangkan, neuperbandingkan Indonesia. Indonesia meuribèe peutinggi jih. Gohlom taseubut teuntra, peutinggi teuntra, panglima TNI nyang pangkat hana rupa-rupa dum. Jai that-that. Lheueh nyan para tokoh politik jai that-that. Lheueh nyan tokoh-tokoh akademik jai that-that awaknyan, jai that-that cit. Geutanyoe limong droe sagai. Plus sa. Nyan meunyoe neutoh simak, limong droe plus sa. Meunan cit panglima. Panglima nyang tinggai toh, Muzakir Manaf, Abu Rada, Darwis Jeunieb, dan padub-padub droe teuk lom panglima nyang na di wilayah. Tapi teuntra kan ka dibubarkan. Teuntra ka dibubarkan. Jadi, nyoe persoalan baru bagi geutanyoe. Pakon teujadi lagèe nyan? Nyoe ka lheueh lôn jelaskan. Karena memang geutanyoe dari sejak Wali Teungku Hasan di Tiro, perjuangan gohlom berhasil untuk tasusun secara internal maupun eksternal. Internal cara droe teuh gohlom tabangun regenerasi yang maksimal, tapi nyang le adalah teuntra, teuntra nyang le that. Memang jih dalam perjuangan hana meusti ramé that jih. Yang penting beuna pemimpin. Ha, berarti di sinan geutanyoe jeuet tacok sikap bahwa deb nan peutinggi geutanyoe dalam saboh perlawanan ka jeuet, tetapi nyang hana lom berhasil. Ha, nyan saboh sisi. Nyang keudua, geutanyoe panglima. Panglima mantong na, tapi teuntra nyang ka dipeupeucah beulah. Akhé jih hana lé-lé teuntra tanyoe, karena ka dibubarkan. Di sinan keuh hadir lôn. Nyoe hanjeuet, meunyoe kondisi lagèe nyoe, maka lôn keupruk lah habéh-habésan, nyang jeuet lôn kheun keu soe? Keu peutinggi lah, keu panglima lah. Pane jeuet lôn kheun keu ulama? Pane jeuet lôn kheun keu ureueng droeneuh nyang kon sebagai peutinggi? Ya, jadi, nyan keuh dasar lôn sampaikan. Tapi ketika uroe nyoe, hana solusi laén setelah lôn sampaikan habéh-habésan nyan, memang nyang tainginkan, meunyoe memang nyoe hana jeuet tateurimong, berarti beuna ureueng nyang sambung keumbali dan gantoe nyang nama jih Wali Teungku Hasan di Tiro. Gantoe nama wali laén. Ka 20 thon hana. Gantoe meunyoe hana tateurimong lé Muzakir Manaf, Radak dan Darwis Jeunieb, dan laén-laén panglima adoe nyang ka tamong lam sistem pemerintah Indonesia, gantoe beuna panglima laén. Ternyata nyan hana. Jadi ketika nyan hana, karena di luwa nanggroe pun diban nan 1976 cit, ata wali, ata Teungku Hasan di Tiro. Berarti meunyoe diba ata nama wali, seunang hana seunang, galak hana galak, berarti nyang na nyang keubah MoU nyan. Ata MoU nyan. Berarti seumusti jih ureueng luwa nanggroe uroe nyoe harôh peugöt dua boh divisi, dua boh keukuatan. Keukuatan divisi luwa nanggroe nyang keumbangkan laju untuk jak mita sokongan internasional. Divisi nyang keudua adalah peukong nyang na MoU segi head to head ngon Indonesia. Tapi batas watèe, peue sithon teuk, peue 2 thon teuk, peue 10 thon teuk. Nyang nyan hana jeuet tapinah. Karena meunyoe tapinah nyan hana lé teumpat beusandar. Hana teumpat lé beusandar tanyoe. Karena terjadi 0,0 lom perjuangan tanyoe mulai dari nol. Watèe mulai dari nol leubeh sulet. Tapeugöt prang leubeh sulet. Karena Aceh dikuasai lé gob. Karena hana pat lé beusandar. Nyoe keuh dasar lôn evaluasi, maka bagi lôn, walaupun lôn hana lôn tamong lam sistem pemerintahan, peue kheun, Muzakir Manaf, tapi lôn ka lôn boh saboh gagasan pikeran, berarti lôn kudukong ateueh pemerintahan Muzakir Manaf nyoe sebagai head to head dengan Jakarta. Tapi apabila singoh Muzakir Manaf 5 thon nyoe hana cit jalan, tagantoe laén. Kugantoe lé lôn atau gantoe lé ureueng droeneuh. Nyoe akan tapeugöt kompetisi politik nyang sehat. Nyang penting ureueng nyang berkompetisi nyan adalah ureueng-ureueng nyang na lam ideologis. Bèk sampai dicok lé si bos. Meunyoe si bos nyoe kan non ideologis. Nyoe nyang bèk tajok. Tapi meunyoe tajok keu ureueng ideologis, gohlom berhasil, mantong na harapan. Ba, tajalankan. Sambil tapreh beuna sokongan internasional. Ha, jadi nyoe keuh nyang harôh dipike oleh bansa Aceh. Bèk peugah nyoe hana tateurimong, tapi sementara u nyang laén pun hana. Akhé jih habéh lé watèe meunyoe 10 thon teuk ukeue. Habéh lé watèe 20 thon teuk ukeue, nyang MoU hana tadukong, seandai jih tadukong mungkin kon 10 thon habéh, 5 thon teuk, ka jeuet tacok sikap bersama. Karena luar dan dalam ka fokus kepada nyang na di Aceh. Meunan Teungku AL.